Good evening, manen, gagayem kan kakabsat. Welcome ka dito'y Lifeline topic review tayo manen. I-discuss tayo ulit. Ano munulig tapay iti panakaawat. Kaya dito'y topic na in-share kanya tayo ni Kuya Naitan. Idi Wednesday na pauluan ni Suna iti naanay apan nakapabaro. Ay completely renewed life in Christ kakabsat. So nga welcome once again iti tumunggal may sa kada tayo. May sana bendisyonan arabii iti tumunggal may sa kakabsat parabor ken kapya ken Kristo iti adda kuma iti tumunggal may sa kada tayo. So sakbay man nga discuss tayo nga nun-uneg iti topic tayo kakabsat. Balin nga dawat ko ni Ate Marjorie para iti opening prayer tayo kakabsat. Good evening kada kayo amin kakabsat. Hintay nga rod agkararag sakbay ti panagtultuloy deti nga discussion tayo. Our Heavenly Father, agyamang kami Apo Diyos, deti nga kanito, ngumay kami manan Apo, mangammo kadigiti sursuro ken sasaom Apo Diyos, kat agyamang kami iti presensya ti tunggal may sa ugad, dawatan mi Apo iti panangidalan iti nasantuan ni Espiritu nga isu iti mangipaay kadigiti sasaom Apo Diyos, anoint our lips O God, and we pray for wisdom nga agapulaeng kengka. I-bless mo kadi Apo Diyos dagiti viewers, dagiti amin nga agdengdengeg itatta ket sika Apo iti mangilukat kadigiti spiritual senses da O Lord, dagiti panunot ken puso Apo Diyos nga sisasagana nga umawat kadigiti mensahem tattangarabi. Also Lord, we pray iti stable nga internet connections mi amin asa nga pada tapnon iti kasta Apo ket tuloy-tuloy iti kami panagdengeg O God. I-bless mo kadi Apo daytoy nga discussion mi itatta O God, and we claim nga after daytoy ket talaga nga maadaan ti tunggal maysa iti napabaro nga panunot ken puso ken iti biag. Agyamang kami unay daton mi nga rodete ken kaapo ket isublimi ken ka iti dayaw gloria ken panagyaman ni tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Okay, thank you very much Ate Marjorie kadata nakabindas nga opening prayer ti kakabsat. Igtultuloy ti nga rod nga amangwen pay ni Apo Jesucristo ken no kasano tayo nga agbiag kadatoy new life nga makunkunaw no ditoy baro nga biag. So no kitante isuna iti nasantuan nga surat ngamin kakabsat sa pulante ditoy 2 Corinthians 5:17. Kunana ditoy maysa a baro a parswa iti sa sino man a may naig ken ni Kristo naglabasen dagiti daan a banag ket dimtengen dagiti baro. So nakitante iso na kakabsat ket very clear nakaklar-klaro dito nga verse nga siya sino man iti imawat ken Jesucristo, si sino man iti Lord ken Savior nga ni Jesus Christ, awanen di daan a kinatao na, daan nga panunot, daan nga puso, daan nga plano iti panagbiag napabaro amin digitoyen. So intengarod yun uneg pay when we discuss ta pa detoy further babaen iti biag digiti kakabsat ken Kristo sakbay man ti amin kakabsat ket kuman nga ngawagan digiti panelist tayo ket kuman nga unaen detoy may isang husband kanang ti nga kadkadwa nagkapumit lang isuna di dumalneg kay wak mangnor ni Kuya Aldwin. Sige Kuya Aldwin, naka-mute ka Kuya. Naimbag nga rabi tayo amin nga kabsat ken gagayem ket kablawak man dagiti invites ko itatta nga gundaway nga agbuya tayo hinggang nga malpas tapos makasursuro tayo kaya iti sasaon ni Apo Dios ket makita tayo iti pudpudno nga kaipapanan iti biag. Dilang bro. God bless. Okay, praise the Lord Kuya Aldwin. Iwak man kayo ti may isang
husband ditoy, husband and wife, tami may samit iti frame nga ayan da. Nakarod baybayaganin, ay bakman ni Brother RJ and ni Sis Regine. Madi ma-open dito, ano da. Sige, bit lang. Sige, before that, yawak man pa iti kaisunang wife ni Kuya Aldwin, na Ate Marjorie. Blessed evening kakabsat, at kami manon, and I hope nga ag-enjoy kayo lang nga agbuya kan agdengeg. Praise God. Okay, praise the Lord, Ate Mards. Eh, may sapay nga kadwati dito, may isang wife kakabsat. Gububray di Pilrais, Ma'am Ani. Good evening. Good evening kada tayo amin kakabsat. Welcome kada ito'y lifeline topic review tayo manan. Kaya talaga nga amok, nga excited itong galmaysa nga makipagdengeg ken makipagsursuro iti sao ni Apo. So kablaawak man dagiti contacts iti network, dagiti contacts me under our network, dagiti couples, dagiti singles, dagiti estudyante, ken special mention dete ag birthday tatanga aldaw ni Sis Karen Gabriel. I hope that you are tuning in with Von. So happy birthday. Okay, praise the Lord. Medyo nakapsat siguro internet da Regine. Sakbay man ti amin nga kapsat, kahit kung nga i-share kanya yun ito'y pagtutungtungan dito ta. Dati talo nga puntos nga intay discuss muna dito'y napabaru apa nagpanpanunot, change mind nga kuna tayo. Dito'y ket resulta iti panakipagmaymay sa tay kini aputi nga Hesus Kristo. May kadwa ket napabaru a puso, change heart, and may katlo napabaru biyag nakabinbindas nga rod kakabsat nga masurusuro tayo nga umununig pay kuma iti panakaawat tayo digitoy kasi awanen iti sa sino man a tao nga may inaig ken ni aputi nga Hesus Kristo na agbibiyag pa lang iti daan a kinatao. Okay, sakbeting itultuloy kakabsat. Ayawak man ni Brad RJ, welcome na digiti contacts da, duadakin ni Mare Regine. Nakamute kayo pare. Nang bagarabira kakabsat. Lawak dagiti contacts mi diti ayan mi and praise the Lord nagmet lang internet mi. Okay, this is Regine. Good evening kakabsat. Awawisan kay nga rod agalo digiti contacts ni diti paway nga umay maki dingeg agadal manen kadigiti sa sauni. Sila. Okay, praise the Lord kakabsat. Digiti kadwa tayo dita nga mangi-discuss pa lalo. Dito'y sasaun apo Diyos. Sa may isa yung tingorot kakabsat. Kahit kuman nga irugi ka dito umuna nga punto nga pagtutungtungan tayo kakabsat. So umuna kunana ditoy umuna nga punto kunana napabaro apa nagpanpanunot no change mind. So ti may sa abaro aparso kunana ditoy ket masapul na atalikudan dagiti ni indubungan a plano ken kapanpanunutan na. Ken nagtalinied nga nadalos iti panunot na iti inaldaw-aldaw a panagbiag na. Okay, praise the Lord kada ito nga punto kakabsat nga ito yung discuss ket sakbay man ti amin. Una ekman ti may isang husband nito pasubyak man ni Kuya Aldwin no mas lalo pa nga i-discuss na dito yung punto kakabsat. Kuya Aldwin. Sige, kakabsat. Naimbang rabi manen. Kat nagpintas launay deto'y topiko tayo. Deto'y teksto tayo nga masarakan di second Corinthians 5:17 nga iti siya sinuman nga mawat ken ni Apo Jesus akas Dios kan mangisalakan adan isunan iti baro napabaro isunan ket anya detoy napabaro babaen iti umuna iti panagpanunot ta iti
rugrugina iti panakangagtepelaeng iti ebanghelyo ni Apo Dios ni Apo Jesus ket addan napasamak nga pannakapabaro no lakit di pudpudno nga inawat tayo ni Apo Jesus ket daytoy iti maysa nga napasamak met kanyak ta idi inawat ko ni Apo Jesus idi nangeg ko di ebanghelyo na nakapag napanpanunot ko nga kasdi gayam adda DJ pa nagbalyo asigod iti panunot nakita iti kay papanan iti basol ket DJ nga adayon ti panunot ko may panggap iti basol nga adda gayam DJ nakadagdagsen nga dusa iti basol nga iti naglabas ket enjoy ko ket daytoy iti maysa nga napasamak iti biag ko iti pannakapabaro iti biag ko ket saanen nga awanen dagiti basol nga DJ mapanyen ti panunot ko narugyak DJ panagbuteng nga garami iti basol kang runaan na iti panagbuteng ko iti Dios ket adapay dagiti pasamak nga ti panakapabaro iti panunot ko saanen nga dagiti bukod ko nga plano iti biag no di ket intalekon ken ni Apo Dios dagijay nga plano ket isunan iti masurot kahit nasawen nga amin nga plano iti biag awanen dagijay kaslang na kuha nga tarigagay no di ket in commit kon amin ken Apo Dios ket daytoy nga rod iti maysa nga makita nga iti nga iti adda ken ni Apo Jesus ti biag na ket addaanen iti napabaro nga panagpanpanunot. Sige lang bro. Nakamute ka bro. Praise the Lord. Bali excited nga sa uwaya, oray na kamyot. Nakaroon to pabayaganan kahit kung pa nga isarunong discuss ni Ma'am Ani. Hello Ma'am. Moises, manggid ko di uno ti pusa. Excited sa nagkilig ti pusa. Ngayon kakabsat dati challenge one dati topic number 1 tayo ket pinapanunod ko dito ket DJ kas may isa nga illustration kasi very important nga may sagayam nga nangawat ken ni Apo Jesucristo akas Dios ken mangisalakan na ket talaga nga mapabaro iti kapanpanunutan na. So na malagip ko iti may isang illustration detoy may isa ko mga computer siguro ket familiar tayo amin aya nga no kabarbaro nakapimpintas pay laeng habang magamgamit daytoy from year to year talagang bumayag gaputa ado siguro iti kargana wenno saan ket mabalin nga na virusan detoy so nga makarelate kayo siguro no dadto computer tayo nga nakabaybayag aya ngamin masapol nga ma-reformatan kasi aduunay iti virus nan wenno aduunay iti karganan and I believe nga kaslang kastoy met iti klase ti biag ko idun unana idihan ko pa namammo ni Apo Jesucristo adu dagiti teachings dagiti pamati wenno traditions nga naadal kon nga habang nga dumakdakkel na ket dagiti naging basis ko iti pinagbiag ko naglagi arod iti klase ti life nga adda kanyak idi gagayem ken kakabsat idi awan nak pay ken Apo Jesucristo subsubnak nga talaga iti trabaho kumbaga iti life ko ket man-pleasing nga talaga. So, dapat ti tao kayat da kuno panamungan na kadagiti amin-amin nga banag. So, di siya iti naging klase iti biag nga adda kanya kakabsat. Ngem malagip ko dati teksto iti Romans 12 verse 2 kanya na ditoy saan yu atultuladen dagiti ugali iti daytoy alubong ngem palubusan yo abaliwan na kayo ti Dios ket pabarwen yo anaan-anay ti panunot yo. So nakita iti kakabsat nga
uri kayat gayam nga baliwan ni Apo Dios iti panpanunod tayo no saan tayo nga si tatalugod haan gayam nga makapag-work iso na. Iso nga very important nga iti pan nakaadaan iti relasyon kan na ket dati po sa panunod tayo nga talaga ket dapat ket si papalubos nga mabalbaliwan. So praise the Lord nga unti-unti nga binaliwan ni Apo iti kapanpanunutak regarding iti standard iti daytoy nga lubong saan ko nga masapul nga i-please iti amin nga tao haan gayam nga DJ na makabannog ti kas nga klase ti biag gagayam ken kakabsat dete kasla lang I tried to compete with this world adadagiti tarigagay ko idin una na nga kayat kumot nga no makakita akti kasi ket kayat kumot nga maadaan iti kasjay iti trabaho ket kayat kumot iti ma-promote hanmat nga dakas dagiti kakabsat ngem nakita nga nagbalinnak nga tagabong nagbalinnak nga slaves iti standard iti lubong but I really praise the Lord nga idinaawat ko iso na dati iti unti-unti nga na-experience ko kakabsat ipan nakawaya-wayak kadati nga klase iti biag and God really gave me the opportunity nga mamam mo isuna tapno iti kasta ket ma-enjoy ko dati biag nga atakan na kita. Praise the Lord. Okay. Praise God. Sa tibiyag tito mong gamay sa kada tayo. Sakbay ko man nga yaban di wife ni Kuya Aldwin una ang tema ng ito'y couples. Tatay na pa excited nakaisisam ng ag-share. Brad RJ and Sis Regine, nakamute kayo na ka bro. Yun. Sige, submit na ko muna na no. Dati umuna ya kabsat nga no naanda ni Paris na awad di ti ebanghelyo nga kunan ni Brad Alvin tayen ket napabaruti ka pang panunutanan mapanood ko kanang kabsat ket iti kasang ti normal nga kasang kapanunutan no ubing kape lang ket agbasa nga nasayaat and then makasapol ti trabaho nga napitas na trabaho tapno non matulungan iti pamilya and maihawon ti pamilya iti rigat kasla kasay no ti mindset ko mga agpabaknang kasla kasay ko mati mindset ko dati pero manipod di naawat ko ni Christ as my Lord and Savior and ket iti nga nabalbaliwan ti kapanpanunutak nga haan nga iti deti success iti lubong iti talaga nga makuna nga tagumpay iti maysa nga iti biag no diket di inno adda ni Christ iti biag ko so haan nga digiti iti dapat digiti na inlubungan nga banbanag ti talaga nga tarigagay ko ti pampanunutek nga inaldaw-aldaw no diket di no kasanok nga mapa-advance pa iti kingdom ni God. Diyan lang kakabsat. Okay, praise the Lord. Answer prayer, nag-submit si Regine. IT, do you want to join us, IT? Tadapan mo, IT. Okay, Brother J? Una dati parang dati kabsat dahil no hindi inawat ko ti nimbaga na bain kin ni apo tayo nga Jesu Kristo Nakapsot sa internet. Pare RJ. Brother RJ, sige. Subyan natin ito, damdama kakapsat. Okay, praise the Lord. Yaman tayo pa iti may isang wife ni Ate Marjorie. Subyan natin ito ni Pare RJ, damdama. Parang kumintas sa internet. Ate Marge. Wan kakabsat, very clear mo't dagijay in baga digitay imunon nga kakadwa tayon aya. Para kanya ka talaga, simple lang mat ni illustration ko, yari ko timay sa alugan. Nga ditay ko makina timay sa alugan, dakkel iti role na tapno ag function dijay lugan nga nasayaat. So pangababaan no napintas ti makina napintas ti panagtaray na kitno daan ng daytay lugan
usa-usan kasdayan masapol nga ma-overhaul. Di makinana tapno nun napintas manan iti panagtaray na. So para kanyak ti panunot nga napabaro at talaga kasi ti panunot ket no napintas ti naglinaon ti panunot napintas mat iti output. Ngem no tinang adda iti panunot ket digiti narugi et wenno nagulo expected nga haambat nga napintas iti makita nga aramiden ti maysa nga tao. Isu daytoy ti maysa nga dapat nga i-watch out. Oray siya kanang nga excuse ti daytoy kasi from time to time dadamat latta digiti umayan ti panunot no kwa sangkon mano adda ti makita kuno oray mabuyak lang kuma sangkon mayen ti Facebook mabuyak kuma digiti na dumadumang opinion sangkon madigiti political digiti politicians kasi ket no dumakasalang agtaod DJ ka sa makasurong kamot kadetoy kakasjay isu nga deti maysa nga i-watch out kumot kasi no hangko nga mabantayan baka no sakayan kuma DJ kabusor wenno enemy DJ nga panunot kasi nga ro deti panunot tayo ket no dumakat favorite deti nga playground iti enemy kakabsat isu nga kas napabaron ken ni Jesus Christ masapol nga daytoy panunot tayo ket instead nga agpanunot kadagiti kumana inlubungan masapol ang masursuron nga masukatan dagiti nga banbanag iti godly. So no there are times nga daw may ti panunot ko kumanga kas lamang patawid iti makasurunak ana ti obra i-divert ko DJ nga panunot ken ni God. So very helpful kakabsat sang kumadagiti memory verses no dagiti malagip ko a memory verse dakkel lamang pamalagip kanyak babaan iti Holy Spirit tapnon DJ status ti panunot ko ket makliran kas jay kuma isu nga napintas at talaga ti daily nga maging conscious wenno maging aware nga deti panunot kon ket adda kini Christen isu nga masapul nga hanakon nga agpampanunot pay kadigiti makapataod iti pakabasulan. Jay lang bro. Okay, praise the Lord. Ate Marge, pudno aya kakabsat nga iti maysa nga baro aparswa kuno na diti Colossians 3 verses 1 and 2 nga iti maysa baro aparswa ket baro matten iti panunot na ken nasawen ti panunutan nga kankanayonen ket no ana iti makaayo ken ni Jesus Christ haanen nga para kadetoy lubong. So discuss naman pa ditoy ko kakabsat ni kadwa nga point ano ti kunana ditoy ng pabaro a puso. So dato iti resulta iti pudpudno nga relationship kini apo tayo nga Hesukristo na pabaro a puso. So ana digiti linaon digiti puso iti tumunggal maysa no inawat na ni Hesukristo. Kunana dito iti napabaro a puso ket biruken na dagiti adda ijay langit ayan ni Hesukristo inwaksinan dagiti tarigagay wenno dagiti basbasol aya haan makaayo ken ni God. So ana digitoy kasano ti nga i-understand wenno iyon unig iti panakaawat ditoy. So kahit kuman nga subyanan ni Brad RJ itatay ket medyo na kapsat ti internet dito tay kakabsat. Ay bakman nga rod ni Brad RJ dano i-discuss na kanya dito point number 2. Kapsat, dati panagkunak ka dati ka tap point number 2 tayo ket siguro dapat agsinsinurot ti panunot ken puso ngan di ba na dumaket ano kuma di kayat ti puso pasaray kontraan ti panunot ngem no talaga nga nakipagmaysakan kini Apo Hesukristo no talaga nga inbiag mo iti sasauna madan ka iti panagkinunos ti puso ken panunot mo sa diti nagiji kayat ti pusom nga ang adda diti lubong non di nandagidi addi adda di langit ang temporary nga kunada dikit di
digiti haan nga maperdi nga ah, kayat kayat tayo kayat kukuma tatan digiti ano ba digiti inwaksik nga basol so digiti madi nga madi makayayo ken Apo Diyos ket no may waksik digijay siyempre iniinot nga mabalbaliwan ti puso tapno digiti laing adat ti langit digiti tinap obraen wenno nagyan ti puso. Hindi lang kakabsat naman. Okay, praise the Lord. Brad RJ. Saron no teman nga dito ni Kuya Aldwin. Okay, thank you bro. Kuya Aldwin, anati makuna Sige. kayo dito topic. Sige. Nung amin inaawat tayo ni Apo Jesus at dan DJ na pabaro a puso. Apay ngamin nga puso. Kasi ti puso adda amin dito ti puso numaminsan iso iti mang dominate iti biyag tayo nadaduma dagiti decision tayo. Iti napabaro a puso ken Jesus at daanan iti tinagyan nanda iti nga puso ket para laangan ka ni Apo Jesus kasano daytoy daytoy nga puso nagyan ti puso kasapulan nga biroken na ni Apo Jesus wenno dagiti pagayatan ni Apo Jesus ket iti panangpabaro iti puso wenno iti pinangpabaro ni Apo Jesus kadaytoy nga puso at daanan dagiti tarigagay ni Apo Diyos kanyak nga mapasama para iti pakaigloryahan na babaan iti DJ pinang ni-share ko iti isa sa una DJ ti umno nga aglaon iti pusok ta isu iti maysa nga bilin ti Dios nga aramidek ket iti panagtulnog ngamin kailangan pinagtulnog iti pagayatan ni Apo Dios kailangan iti daytay naimpapuswan kasi no saan nga naimpapuswan iti panagtulnog nalabit nga saan nga husto di relasyon ko kang kuana ti kailangan na talaga nga DJ pudno nga relasyon ken ni Apo Jesus ket DJ si tutulok nga agpausar wenno agpaaramat ken ni Apo Jesus babaen iti panangidalan iti Espiritu Santo ket iti maysa nga purpose iti panakapabaro iti puso ket DJ panangay-ayo wenno digitay banbanag nga aramidek nga makay-ayo iti imatang ti Dios ket nasken launay nga maawatan iti tunggal maysa nga iti biag nga addaanan ken Apo Jesus ket adda maminpinsan nga napabaro iti puso na. Ilang bro. Okay, praise the Lord, Kuya Aldwin. Gusto di kakabsat aya no napabarukan nga talaga no inawat mo ni Jesucristo di tarigagay mo ket para ken ni Apo tayo nga Jesucristo haanen nga para kadto nga lubong. I-discuss tayo man pa nga nuneg ay bakman pa dito ni Ate Marjorie. Ate, nakamute ka na ba ate?
One oray shakmat kakabsat diti heart aya at the verse the Proverbs 4:23 kunanakat above all else guard your heart for everything you do flows from it. So no anatili naon iti puso tayo kakabsat dito mati mas nga nalablabit nga rumuar kadigiti bibig. Iso nga no anatilin mo ti heart ko, hanak nga excuse talaga ti daytoy kanak man kasi before mat ado mat dagiti dreams ko, ado ti tarigagay ko, kahit ko ti mapanti kastoy, kahit ko tagkaron ti kastoy. Although amok mat nga hang dakes iti agarapaap, ngem itatangan na awatakon iti relasyon ko ken ni Kristo, digiti gayam nga tartarigagay ko ket masapol nga i-konsultak nga umunano ditoy bakit makapabless, ditoy bakit makapaayayo ken ni Apo Dios kasjay ko makakabsat. So digiti tartarigagay no dadumapay ngamin kas ako mano dati na-achieve ko nga may nga goal wenno dream. No na-achieve ko di jayon eto na yon kas jay and sometimes adda DJ heart nga han nga makontento. So very dangerous gayam kakabsat no diti heart ket han tayo nga magwardyaan. Kadagiti tarigagay na kasi no umay DJ nga makontento nalabit nga iti maiyaw awan DJ sabali iti pagbanagan tumanen DJ desire. Iso nga nakitak ditoy how God work at talaga iti biyag ko kasi in-commit ko talaga mat ng kuana dito puso kon inot mat nga inayos na DJ condition ti heart at dapay digi times nga kasala i-break na dito tarigagay ko ada pay times nga lang kumano ada mangi-correct wenno mangisuro ket ada dito pa nag-grumble ti heart kasla agrebelde ti heart apay nga kastoy I tend to irasunak apay nga hanmat nga mali kasjay ko ngem ti nakitak dito talaga ket mabalin gayeng nga i-break ni Apo Dios dagiti tarigagay no makita na nga haan nga pakaidaydayawan ti nagana ken no makita na nga haan mo nga pagsayaatan iso nga deti love talaga ni Jesus Christ iso iti maysa nga ng iso ti maysa nga talaga nga nang pabaliw deti heart ko kasi no natangken ko maiti puso ni Jesus Christ nakadakdakkel iti puso na nga nang embrace kanyak iso nga kasi no ako mga agpatpatangken wenno nga ag-submit ko iti pagayatan ni Apo Dios iti biyag ko. Praise the Lord, Ate Marge. Pasubyak man to, dito partner ni Brother J. Kaya naman na itatay. Sis Regine, kami at kayo ka. Timet kakabsat ka change heart nga po na nakit. Dati nga min ti panagpunak matitibagi ket kaanak met nga kasi kung mga kadakas na tao kasi amok met ti mga asik sa bali kasi ti isang pinagpagpanon ti mapipil ko idi. Yung idi naawat ko ni Christ and naglalo di EGR nga iji nga na ipadigiti digiti basbasol iji nga nakita nga kasano ka black wenno ka magid dati heart ko kasi nagadugayam nagadudigiti rimwar nga madi nga nagyan na nagadu nga lang kumana kasi tamuket nagsimple lang ko mga di pinagdigura kasi ang meron no inassess ko ti heart ko ket nakadadugayam tinagyan na talaga nga tay inarugit kasi tapos yung iti dingan iso nga na feel itoy nga nabalbaliwan iti heart ko nga no kasano katangken dapat ti puso kidihan ko penam amo ni Christ ket ay daon pa ni Christ ti biyag ko ket kasi met dapat ti kalukneng nataktan nga ada iso na ti biyag pon ken kasamet nga dapat ti rumrumwar tinagyan deti heart ko ket iti makay-ayo para iti pagayatan na so ngarod mabalbaliwan dapat dagiti nga madi nga nagnagyan dati heart ko talaga ti ko na ni Sis Marjorie datay nga dapat bantayan ti heart kasi iti talaga nga mangrugi amin nga rumar ti bibig ken amin nga decisions iti life agapo iti heart nagyan iti heart na talaga so DJ nga dapat prevail DJ love
DJ love ni Christ para kanya tayo. So nung kasanunak nga kalab ko man ni Christ ket dapat iti sumet agab iti puso ken i-share ko met iti sabali kadigitian sabali kay makabsat. DJ lang Brad Moises. Praise the Lord. Tayo salatan, dua kayo salatan ta. Ay IT. Okay. Ay bakman nga rin tayo dito ni Ma'am Ani. Nayunan na pa dito na. The Lord, oo, na nakalawlawag dagiti sharing dagiti mun una nga nagsao Brad Moises. Siguro ti mainayon ko dito ket iti napatangken nga puso ket madi nga makapagtulnog ken ni Apo ken saan nga talaga nga makay-ayo ken kuana. Ayan, so ang nakadidagiti banag nga makapatangken iti puso iti maysa nga tao. So awan sa bali no dagiti basbasol nga mararamidan tayo iti inagdaw ay daw. Simple lang nga laduma pan nagpasugnod kaan nga napagustuhan iti karirik na wenno iti kaya tis nang kuma iti agasawa adan iti pinagpasugnod. So dagito iti simple nga banag nga siguro kun natay man nga haan nga dakkel nga basol nga dakkel nga talaga iti epekto na iti relasyon tayo ken ni Apo Dios kastamat iti sabali nga tao. Mabalin pay nga no dati datayo ket napasaktan adda ko iti komento nga nangagan tayo nga naibaga iti sabali nga tao kada tayo ket no masaktan tayo ket adda dati pinagkimkim tayo iti sakit tinakam ket dagiti nga banbanag nga marikrik na tayo wenno dati ma-experience tayo kakabsat ket dagiti ket basol. Ket no dagiti ket saan nga maagasan wenno saan nga maikat iti puso iti tao. Dagiti kung kunati nga simple nga banag mabalin gayam nga isu ti mangpatangken iti puso tayo ket saan tayo nga talaga nga makita iti pinapudno. So nga kunana iti Romans 12 verse 2, di continuation di inbasak itatay, kunana ditoy ket maamuan yun to ti pagayatan ti Diyos no anya tinaimbag makaiayo ken kuana ken awan pagkurangan na. So nga no gayam natangken iti puso ti maysa nga tao hana nga talaga nga makita ken maamuan no anya iti pagayatan ti Diyos ken no anya iti makaiayo ken kuana. So nga very important nga no mamammo tayo ni Apo Jesucristo ket adaan ti relasyon ken kuana natural gayam nga adda iti panakabalbalo iti panunot ken panakabalbalo iti puso tayo. So nga kas dagiti ni ibagatat tay dagiti imo na nga nagsao nga iti maysa nga tao nga nabalbaliwan no mabalbaliwan ti kapanunutan na mabalbaliwan met nga sumaron no iti dagiti adda iti puso na. So haan dapaten nga agbasol dapat ket maliklikan tayo dagito yan ta adamot ti Holy Spirit nga mang-remind ken mangiturong kada tayo nga talaga nga atalikodan tayo dagito nga basbasolen ken haanan nga dagitay tarigagay ditoy lubong kunan nga rod nga panunutin tayo dagiti banag nga adda iti ayan ni Apo Dios Ama adda ni Apo Jesucristo ken dagiti promises na kada tayo. So DJ Laang, Brad Moises. Okay, praise the Lord kakabsat. Dito mo pupuutan nag-enjoy tayo discuss dito 45 minutes gaya men ay. Ada ba iti may isang nga topic kakabsat nga i-discuss tayo. At kuna na ditoy napabaro abiyag. So dito iti resulta DJ relationship taken Christ napabaro abiyag gonna change life. Kuna na ditoy ket ka ti panangawat ken Apo Jesucristo ket mangitunda iti pannakapabaro iti puso ken panunot. So di muna na discuss ta tayen ken iti pudpudno a panagbalbaliw ti biyago no change life. Naglabasan digiti daan na banag ket dimtengen digiti baro. So 2 Corinthians 5:17 na i-discuss ta itatay kakabsat. So nga sugyan ng teman dito nga topic nga rod ket ayabak man dito ni Kuya Aldwin nga i-share na kanya ito iti kapanunutan na. Kuya Aldwin, 45 minutes. Sige bro. Dagiti muna nga punto, dagiti challenge nga napabaro nga panunot ken napabaro nga puso. Dahito iti may sapay nga resulta na pan nakapabaro iti biag no. Nabalbaliwan nga nananay iti panunot ken ti puso. Dahito iti makita iti biag iti may nga nangawat ken ni Apo Jesus. DJ napabaro a biag. Ket inimportante launay nga
tibiyag iti may isang nga nangawat ka ni Kristo no na adan iti relasyon na kani Apo Jesus ket makitan diti talaga nga digiti lifestyle makita digiti dati nga bubraen naket saanen nga bubraen. Halimbawa, kas pagarigan, no tibiyag ko idi, basit lang awis iti barkada, nakon, awan panpanunot, awan ko ngam itatang addaanan ni Christ iti biyag ko, siyempre, panunutat, dayti kadikat, mabalin nga mga makaayaw ka ni God no inna no usaran na kadi apo no kadayting panangawis ti barkada tapno i-share ko med DJ ayat ni Christ kadakwada ket nakapinpintas launay nga dagitoy nga na realize iti biag nga dapat mapanunot mapanunot ta talaga ti maysa nga namati ken Christ nga ti biag na ket saanen nga daydi dati no di ket DJ masursurunan iti agbiag iti para ken ni Kristo ti kunana ket naglabasen dagiti daan na banag ket dimtengen dagiti baro ket nasawen nga awanen iti puwang ti dati nga biag no ti ket jijayen biag ken Kristo nga ison iti baro nga identity. Dijalan bro. Okay, praise the Lord, Kuya Aldwin. Ituloy ito yung i-discuss ko rin dito kakabsat. Yabakman dito ni Ma'am Ani. Mabainak sa nga mangsis Ani nga Ma'am Ani. Na-inspire na man sa dati nag-appear nga rupa dito. So, kanyakit ko, tamang-tama nga nakahapon ni Kuya yung anitan. Kasi I remember one time, hindi mangrugrugiak nga agba-Bible study. All I thought, nasingkot na kun, kasi nga rod agba-Bible study na. One time, ada siguro talaga dagiti mo obserbar ng haan nga appropriate nga galad iti may isa nga anak ti Diyos nga parang nakita na kanyak and may isa nga tao na ko na nakanyak nga kaslaw na kasta ka dito agba-Bible study kunana. So that was the time nga naka-realize nakakabsat nga tigayam pudpudno nga pinangbalbali ni Apo kada saan lang nga narabaw. Talaga nga kayat na pudpudno iti pan nakabalbali iti anak na. So nga makita nga even until now I can say nga haan pa nga perfectly life ko ket agtultuloy ni Apo nga agusar ka digitay sometimes I say nga negative na situations kasta ket talaga nga agtultuloy nga ma-circumcise iti heart ko mabalbaliwan. I remember that the Bible study tayo Moises with Athanis sige ko na nangarod nga God will not stop until He is done with us. So nga, I really praise God. Amok na ang yadagijay tendency as a person. I believe nga ni Apo Diyos iso na timang tultulong kanyak tapno iti kastakot agtultuloy nga mapabaro iti biyag ko para iti pakainay-dayawan na. Ijila ang Moises. Okay, praise the Lord, oh my soul. Bakman ba dito pasubyante man kita husband and wife nga nagbaliktad sa muti yung frame yun. Sige. Sino muna pare RJ, Brad RJ? Naka-mute ka, sis. Tiya kakabsat nga napabaro abiyag ko na ti personal experience ko kadeti ket before nga na-reach out kami nga ti kapanunuta kidi ko ket enough DJ ag-work oray patingga ti 9 o'clock 10 o'clock nga pinagubra iti office and then enough DJ one day nga di Sunday nga date with the Lord din tapos kasjay kasang DJ ti normal nga scenario ang kasama tapos iti once iti Saturday agpa-share tapno ag-relax maka
stress reliever ko kumbaga DJ pinagpa-share ti Sabado and then iti Sunday iso lang DJ time with the Lord ket deto itoy aya kakalsat ti nagdakkel nga nagbaliwan na iti life ko life me kasi DJ nga rod nga haan lang nga Sunday dapat iti time with the Lord na diket di inaldaw-aldaw nga agserbi kanya na ken DJ nga rod nga ti dati nga dapat no haan nga iti lubong dapat iti pakasarakan iti stress reliever no diket di kanya na ken dagiti sasauna so dapat ket design deepen nga relationship kanya na iti pakasapulan iti talagang rest haan nga iti nainlubungan nga banbanag di lang kakagsat. Okay, karon mo tayo rod ni husband. Brad RJ. Okay. Sige. Kanyak mat kakabsat. Nagawad naman di pare RJ. Sige, subyanan dito ba? Okay, ayabak man pengarod ditoy ni Net. Ate Marjorie. Diti change life aya nung no diti panunot ken heart nga ko natay tatay ket na baliwanan nga clear automatic mod adamot DJ clear nga transformation no ka nga mapasamak iti biag ti maysa nga tao. Malagip ko lang mod idi barbaro akpay nga Christian. Idi nakita ti change ang napasamak iti biag DJ inaudi nga kabsat ko. Idi inawat na ni Jesus Christ. Nakita DJ change kung kuana kat iso ti maysa nga naka-inspire kanya nga si Barak mambat detoy kasla kasi kuma nung nagbaliw isuna it can also happen to me kasjay so nakita dito change life at talaga no inawat ni Jesus Christ nga napod nun dagiti kasla kuma ugali inot da nga mabalbaliwan dagiti perspective the way I see things inot da nga nabaliwan nun tapos DJ lifestyle anya dapay dagiti daduma basta adu dagiti priorities so kasadya ko na ni sis Regine itatay nga DJ Sunday kasi kuma uri matsak edi amok enough data Sunday nga i-devote ko kan ni Lord yung hangayam dapat gayam ko every day I need to worship the Lord kaditi biyag ko uri anyaman iti aramidok whether you eat and or drink kuno nangarat iti Bible ket do it for the Lord. Isu nga ti may saan nakita talaga iti ket no DJ at the DJ panag-surrender iti biag ken ni Jesus Christ. Itulok talaga iti life ko ket ayusen ni Jesus Christ talagang maadaan nang iti napudpud no nga pan nakabalbaliw iti panunot ti puso and eventually ditoy buong nga biag ko. Haan mo't nga instant na talaga hang nalaka it takes effort also. Mayari ko lang kakabsat DJ ko mapinag-bake iti maysa nga naimas nga bread. Masapol nga mamasa wenno ma-mix iti proper ingredients and then maibake iti oven. Isu nga nakita ka talagang kasapulan mo't nga dumalan iti apoy, dumalan mo't iti panaka mold kasi kung makakabsat tapno nun makita DJ napintas nga outcome wenno naimas nga bread kasi kuma iso nga para kanyak talaga tapno nun agbalinak met nga makay-ayo ken ni God masapol talaga nga pabarwok diti buong nga biag ko para iti pakaidaydayawan na. Nila ang bro. Okay, praise the Lord. Sige, i-finalize ni Brad RJ. Dapat madinalpas ito tayo. Rasang kabatid lang. Pasubliak man ni Brad RJ. Kamute ka na ba? Jadi kalsat kanyak ti napabaro abiyag si DJ timan daw ku iti bagi hindi iti kayat ku itaptan ket DJ biag nga napnon ti ayat nga nagapuken Apo Dios
kasama di jay. Nanti idi ko ano kumaidi ket iti normal nga ti response tayo no masaktan tayo ket di ba di jay gumanti ka no anket either nga no ang ka makaganti di jay i kastanti oras mo iti nainlubungan nga no bisyo ko matapno mairwar mo de sa hit tinagaw mo kasi ko ngam idi na experience ko DJ no na when experience ko DJ love na nga no kasam kina managbasol ko no kasanot kina rugit ko kuma nga kastalat ti ipaay na ti DJ love na kanya kat lang naka madipulos jakpulos ma-imagine no kasano DJ nga kuma nga kasi lang nakan imposible ko mga papasamak kanyak mat DJ nga pinagbaliw jadi diag ko itat ti panagkonak nga termi nga nabaliwan maka DJ nga part ti panagpanunot ko kenti linaon ti puso medyo lang kapsat. Okay, praise the Lord. Brad RJ, and nagyaman na kitibiyag iti tumunggal may sa kanayo. Kadwa ka nito yung topic review. So, simple summary lang kakabsat. Kung i-share kanayo, no, na dito'y pagtutungtungan tayo itata. Muna amin kahit kuman nga subyanan ni Jimmy sa nga verse ti Bible nga kunan na DJ ket for where your treasure is, there your heart will be also. So, ana digiti kas lakayat ti pelang mapasamak iti life tayo adu digiti pangarap nga i-discuss digiti kadwa ti tatay ngimno de ana nga pangarap mo agbalin nga successful nga professional one day digiti estudyante agbalin nga successful iti family for example maalam amin nga dapat mo nga maala ditoy lubong pindas nga balay lugan and so on and so forth. So adda DJ eri iti heart iti tao nga tawagan DJ Bible nga covetousness when no medyo kasinsinda ka di greediness kuma kas lakayat time digiti banbanag nga adda iti sa bali nga tao ngano maminsan dito iti mangitunda when no mas lalo pa nga mangi-separate iti life tayo ken ni God. So ngano dakas nga klase iti life tayo panunot ken nagyan ti puso tayo kakabsat may nga challenge when no karit ka data dito nga mas okay yan nga sikat ti kabababaan nga tao dito'y lubong mas okay yan nga sikat ti kalalaadan ko mapa iti balay when nulugan nga definition iti world DJ mas okay DJ yan basta right when no baro nga kanayon iti puso ken panunot mo ken ni apo tayo nga Jesucristo. So na application tinga rod ita kakabsat let's give up all our worldliness na inlubungan at tarigagay na inlubungan at panunot na inlubungan nga aramid amin nga kababalin kadagalad nga dakanya tayo. The old has gone and the new has come. This is the promise of Christ. Original passing nga naramid ng cross. Complete salvation iti offer na kanya tayo kakabsat. So nga tutnon na dadapay nga maawatan tayo iti salvation nga offer na kanya tinaputi nga Jesucristo. Kano dadapay maawatan tayo iti makunkunangan new life in Christ. Kaya wakman dito ni Ma'am Ani at mas lalo pa nga i-discuss na kanya tayo dito yung makunkunang ebanghelyo ng gospel. Ma'am Ani? Thank you, Moises. So, praise the Lord. Gagayam ken kakabsat, kadagiti anin nga agboy-boy itataya nga dadapay lang nga naka-tune in itata. So, klaro ngamin iti ebidensya iti may isang pudpud no nga nangawat kini Apo Jesucristo akas Diyos ken mangisalakan na ya iso dati talong nga topiko talong points tayo itatay iti panakapabaro iti panunot, panakapabaro iti puso, ken ti pudpud no nga panakapabaro iti biag tayo. Kas ko na detoy teksto tayo iti 2 Corinthians 5:17 may sa abaro aparswa ti siya sinuman a mainaig ken ni Kristo. Naglabasen dagiti daan abanag ket dimtengen dagiti baro. Kaya na nga sa uwan gagayam ken kakabsat, mabalin tayo nga amirisen, iti bagbagi tayo, no, dagiti ka di panpanunot tayo ket adapay laeng iti
tartarigagay na iti arabaw iti daga dati kunan ni Moises dating nga worldliness. Haan tayo kadi nga makontento kadag iti badag nga adda kada tayo. Wenno datayo kadi ket agbibiyag pay lang iti basol. Adda gamin dagitay tendencies tayo ni dadto makakabsat nga adda dagitay madi nga ugali tayo. Klaro dayto yun nga ibagbaga ti Holy Spirit nga madi nga daduma kas lang patunoy-noyan tayo ti bagi tayo. And sometimes we deny the leading of the Holy Spirit. Iso nga haan nga makapag-work iti Holy Spirit, iti biyag tayo. Iso nga nadadong maagtaka tayo. Apay nga kasi iti biyag ko, apay nga very dry, kat agub-obey nakmat, no saan, talagang haan tayo pa'y nga talagang willing nga talagang i-embrace dati baro nga biyag tayo kani Apo Jesucristo. Or it could be a kapsat, dagitay ko natin itatay nga, dagiti excuses tayo. Baling nga rason tayo dagiti anak tayo, ti pamilya tayo, dadumaya ka talagang no adda ti demand ni Apo kada tayo, kat ijay nga matalyaw tayo ti pamilya tayo, we are not willing to sacrifice, DJ time tayo, no saan iti bagbagi tayo, ti sobrang pinangayat tayo ti bagbagi tayo, kat madi tayo kayat nga agaten ti Bible study because mas importante deti awis ti barkada. So adu dagiti wagas kakabsat nga mabalin tayo nga pagpanpanunutan tapno maamiris tayo no talaga nga adda ba ni Apo Jesucristo iti biag itunggal may sa kada tayo. Ket no marik na tayo ken makita tayo nga haan pay nga talaga nga ni Apo Jesucristo iti ipangpangrona tayo iti biag tayo ken agtultuloy tayo nga mga aramid kadagiti banbanag na supposedly haan tayo ni nga araniden kaya na nga saon kakabsat masapul nga iayos tayo iti relasyon tayo ni Apo Jesucristo. Ket kadayti nga gundaway i-share ko kada kayo iti maysa nga promise ni God iti kada tayo nga anak na ya. Kunan iti 1 John chapter 4 verse 4 iti Ilocano kunan na ditoy nabilbileg ti espiritu nga adda kada kayo ngem ti espiritu nga adda kadagiti nga adda iti lubong. Kay na nga sa uwan no, datayo, gagayam din kakabsat ket adda nga talaga ni Apo Jesucristo kada tayo. Awan iti rason nga hantay mo overcome dagiti weaknesses tayo, hantay nga mo overcome dagiti challenges tiin tayo pinagtulnog ken ni Apo. Anyaman iti karigat na dayta because God promised us nga babaen iti Espiritu Santo ket makayanan tayo dagiti nga i-overcome because the Holy Spirit of God is within us kakabsat. So, no, da kayo itatakot dumdumngag kayo, awisan kayo ti may nga pinagkararag. Nga kas pinagbabawi, kan pananglukat yung nga talaga iti puso yo, kada iti banag nga iyaw awis ni Apo Jesucristo kada tayo. So, mabaling na rod nga, surutan da kada iti nga pinagkararag, kat aramidin nyo da iti nga naimpakuswan, gagayamitan kakabsat. Shall we pray? O Apo mi nga Diyos, Apo agyaman nak ta napalagipan nak kadagiti ebidensya iti maysa nga pudpudno nga imawat kada kayo akas Dios ken mangisalakan. Aminat Apo nga adu dagiti pagkurkurangak ken adu pay lang dagiti banbanag nga saan ko nga ma-give up ket amok Apo nga dagitoy ket saan nga makayayo kada kayo ken agbalin nga lapod tapno iti kasta ket mas umununag pa'y iti relasyon ko kada kayo. Ket Apo dumawatak iti pamakawan, ket tulungan nak baban iti Espiritu Santo, nga agbalbaliw ken ma-overcome ko, dagiti amin nga struggles ko iti pinagtulnog ko kada kayo. Ket pagyamanak Apo nga, ni Apo Jesucristo ket inkarina kada kamin iti victory, babaan iti papatay na iti cross Calvary, iso na Apo ket nagligat, iso na Apo ket nagsagaba gapu kadagiti basbasol ko nga misunan atay man ngem iti may katlo nga aldaw ket nagungar tapno ipakita na nga addaan iti balay iti biag ko ket Apo pagyamanak nga da kayo iti agtultuli nga mangtarabay kanya kadagiti sumarsaruno nga aldaw ket agtultuli nga mapabaro iti panunot iti puso ken iti pinagbiag ko. Daytoy iti dawat ko tinagan na po mi ni Jesucristo. Amen. Okay, praise the Lord, Ma'am Ani. Gaman kami kakabsat iti nangan anding kayo kada kami dati programa nga kuno ni Sir Nathan. Ada ti announcement tay kakabsat, bakdi ko Aldwin sagbay nga closing prayer. Kay Aldwin.
Sige, kakabsat kang gagayam. Awisen kayo ng iman nga itultuloy tayo nga makipagpaset iti dagitoy nga schedules tayo iti ministry kat iti tunggal Wednesdays iso dayto iti lifeline nga iso iti itap-topic tayo iti tunggal inaldaw Monday to Saturday kat dayto nga lifeline kat maangay iti 6 to 7 iti rabii. Kat daytoy nga raramiden tayo iso daytoy lifeline topic reviews iti inaldaw. Kat dapay DIPF nga maangay iti tunggal umuna nga Sabado iti bulan. Kat makipag connect tayo laeng kadagiti leaders tayo tapnon makapagpaset tayo kadaytoy. Then iti Freedom in Christ, FIC, puno EGR, iso deti pasamak nga rumbang nga maatendaran tayo. Deti kat every month, puno deti nga April, tunog tapos April 30, 2022. Kat adapay tunggal Domingo, Sunday worship service, face-to-face, 8:30 to 8 a.m. No dito maka-attend iti face-to-face, adamo dito live via Facebook page kun dito YouTube. Kun Pisol class every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. Kun awising kay man kakabsat kun gagayam nga amin nga pamilya at maangay nga Covenant Family Conference CFC 2022 into April 13 to 30, 2022 kat daytoy nga event kat nakapinpintas tapnon makaadal tayo iti panag raise up iti pampamilya tayo. Sige, diyan lang kakabsat. Praise the Lord, Kuya Alvin. Thank you kadito. Digiti announcements tayo kakabsat. Ket pwede or pabayaganan. Ket nag-overtime tayo iti 10 minutes. Nangina ti multan natin kada minuto. Dati special guest. Honor and speaker tayo. So dati iti speaker tayo. So lang dito naganat ti babangamin no ka. Speaker Nathaniel Aliboyog. So nga madinag nag-topic review, nag-exit. Sir, paki-closing prayer kada to'y topic mo iti Wednesday. Praise the Lord. Praise the Lord, bro. Thank you. Kadating kanito. Okay, sakbay mo pa i-close tayo. Kablawak mamagiti agbibuya kaysa ti naimbang rabiyo amin kakabsat. So I hope really na nagbati dito puso tayo, and this is our prayer to all of you. So okay, let's close this in prayer. Father God Almighty, we praise you, we thank you, we honor you, glorify your name, O God. Giyaman kami launay, O God, na sika talaga ti nang touch ti tunggal maysa nga kadagiti nagdingeg, O Lord God, mamatiak nga sika po ti agtigtignay, O Lord God, kadagiti bibiyagda ket Lord, I pray na sikat ti mangitultuloy, O Lord God, nga man kumbik kadakwada nga talagang takam amin, O Lord God, ket ka maawatan na ti napabaro nga biyag mi, O Lord God, nga talagan nga di ka magbibiyag iti worldliness, O Lord God, kundi each one of us, O Lord God. I pray that magkaroon talaga ti new perspective in life, magkaroon talaga ti new mindset, new heart, and talaga amin ket mapabaro nga da kami ket agbyag kami nga agserbiken ka ket agtultuloy kami, O Lord God, han nga paatiw kada tinga lubong kundi all the more nga excited kami nga mangibiyag dati nga napabaro nga biyag mi nga agserbiken ka, O God. Ket Lord dawatek nga sikat ti mang touch, O Lord God, mang tignay ti tunggal maysa kadagiti tao mo, Lord God, na each one will have the desire, O Lord God, to praise you and to share your gospel to other people, O Lord God, na talagang nga mausar, titunggal biyag
dito'y lubong nga mang reach out, O Lord God, di sabsabali pa tapno amin kami kat mainkam maranasan o no ma-enjoy na yung relationship mi nga adaking ka, O Lord God. Salamat, O Lord God, and I pray that it is you, O Lord God, who will continue to give us that joy and the right response, O God. All these things we ask in Jesus' name. Amen. Hey, praise the Lord, kakabsat. God bless everyone. Sorry. Praise the Lord. See you again next topic review. Every day dito yung kakabsat. Dito nga group ngamin ket grupo digit naasawan iso nga awanak ko ditoy. Raman-raman dak ngamin. Praise the Lord. Say goodbye to your contacts, kakabsat. Goodbye. Bye. God bless you all. God bless you all. See you next Okay. Monday. Good night to all brothers and sisters in the Lord.